الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Baadiŋ misilimoolu, m be ali kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo, ali baadimmaa, ali dookumaa, ali wuluuɲoo, ali kanuntewo, Baa Kutuboo Jaabi Nibraas. Jamaa ka a fo Baa Kutuboo Suukutoo to. A minta ko nte le muruta naŋ karantaa baa moolu ka ɲoo ka ali kontoŋ bii jumoo la, ka duwaa ɲoo ye kayiroo la, aniŋ tenkuŋ, aniŋ ɲoo kanoo. Bii baadiŋ misilimoolu bee kontoŋ na ntelu jaŋ biriŋ Serekunda fo Nibraas, kayira doroŋ wo le bi jaŋ. Wo doroŋ kayira doroŋ wo le bi jaŋ. Yoo, niŋ ali fanaŋ be wo kayiroo kono, m be Ala Taalaa tentu la, ali ma wo kayiroo, ali ma wo diidila. Ka taa biriŋ Nibraas fo ka naa bula Serekunda jaŋ, n na kaliifoo Nfandi Bunu, a niŋ a dimbaa, a la bakaaɲolu, a la dembooɲolu, a la bambooɲolu, n tara Seriyaɲolu, Taankuɲolu, n tara Majiduɲolu, i bee be ali kontoŋ na, aniŋ i la koorewo, aniŋ i la dimbaayaalu bee, aniŋ i bita musoolu niŋ i diŋolu bee be ali kontoŋ na, i be duwaa la ali ye haajaaroo niŋ kayiroo la bii jumoo luŋ horomoo saabu la, Karambakay faŋ horomoo saabu la, fo Ala Taalaa si ali la haajoolu jaara. Minnu be kayiri kuwo kunto, fo Ala Taalaa si kayiri kuwo sooneyaa i ye, Ala Taalaa si a kuuɲaa sooneyaandi sansaaŋ. Minnu fanaŋ be sewo kaŋ, Ala Taalaa ye i ɲimaa futandi, aniŋ misilime taamaalaa ka harajoolu firiŋ aniŋ kiisoo niŋ tankoo. Ka kontondiroo m be a futandi la kotoo baa ma, kotoo maa ma France, Taa Mustapha Jaabi, a niŋ a dookuwolu bee, a la diideɲolu, ka taa bula Taa Simaɲolu, Sidi Fandandeɲolu, Tara Bukariɲolu, Muhammadu Maɲoɲolu, Kalifa Binkindiɲolu, a la kalifaɲolu, ka taa bula n kotoo maa la, Taa Papa, ka taa bula wolu niŋ dookuwolu la, Taa Karamba Salimɲolu, Baa Sulu Jawniɲolu, Baa Mboɲolu, aniŋ Nibraas bee, Hajji Jombaɲolu, Hajji Jenebaɲolu, m be bee kontoŋ na, ka taa bula Ayida Baɲolu la, Taa Fodeɲolu, m be bee kontoŋ na, m be duwaa la i bee kiliŋ kiliŋ na, i niŋ juriyaalu bee, kiisoo niŋ tankoo la, aniŋ ali Taa Muhammadu ɲaa la Muhammadu Boroboro, ka taa bula a la dimbaayaalu la, m be bee kontoŋ na, Mansataɲolu, i niŋ i diŋolu bee, m be bee kontoŋ na, hakiloo be i bee kiliŋ kiliŋ na kaŋ, ŋa miŋ too fo, m maŋ miŋ too fo, m be ali bee kontoŋ na, hakiloo be ali bee kaŋ. M be duwaa la ali bee siimaa niŋ jaati kendeyaa la, bii jumoo horomoo niŋ a barkoo to. A minta ko bii, komi wo luŋ ŋa kumoo taa ka a taa ka a yitandi, komi duniyaa kuwo kundiŋ, Ala Taalaa fo ka a tentu ka a jayi. Ala Taalaa faŋo ye a faŋ tentu le, a ye a faŋ jayi le Alkuraanoo kono. Alkuraani karannaa bee ɲaa be wo la le tu. Aniŋ tenturoo fanaŋ, n dammaŋolu teema, wo mu waajiboo le ti, aniŋ ka ɲoo jayi. Kaatu lonnaalu ko, ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Moo miŋ maŋ moolu jayi, i te Ala Taalaa faŋo i te a jayi la. A minta ko jayiroo bii, m be taa muruta naŋ ka wo le kaŋ ka baadiŋolu bee kontoŋ biriŋ Abbas niŋ a dookuwolu bee tu, ka taa bula n baabaaɲolu la, Moro Saliɲolu, m be bee kontoŋ na, m be duwaa la i bee kiliŋ kiliŋ na ye. A minta ko bii, kumoo ɲiŋ a te siyaa la baake, komi wo luŋ m be lamoyiroo la, ŋa moo doo le moyi, a be Alahuma saloo kuuɲaa fo la ka a fo ko moo doo le taara Makka ka a siiboo taa, kiilaa ko ka Alahuma saloo taa ka a siyandi a ma. Wo siiboo de tooɲaa, hani a ye a tara siiboo ɲiŋ, hani moo maŋ siiboo a la fereŋ fereŋ, kiilaa صلى الله عليه وسلم, Alahuma saloo farloo le mu a ti misilimoo bee kiliŋ kiliŋ na kaŋ, bee le ɲanta Alahuma saloo ɲiŋ taa la, ka a ke kiilaa ma صلى الله عليه وسلم. Parce que a nafaa be ntelu ye ne duniyaa aniŋ alakiyaama. Bari Ala Taalaa maŋ a fo joŋolu ye, ali ɲiŋ baara kaari ke, nte faŋ ka a ke, n na malaayikoolu ka a ke le, fo Alahuma saloo doroŋ. A ye a fo wo le kunto. A ko, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A ko, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yoo, Ala maŋ hadamadiŋolu yaamari baara la, ka a fo ali ɲiŋ ke, nte ka a ke, n na malaayikoolu ka a ke le, fo Alahuma saloo. A ye a fo Alahuma saloo le kunto. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye ɲiŋ ne banke, a ko Jibril naata a kaŋ ne, a ko a ye ko a naata a ye a seewandi, ka a fo Alahuma saloo la kuuɲaa ɲiŋ ne la. Ate fanaŋ ye a fo saayiboolu ye. Saayiboolu naata a fo a ye, ka a ye ko, ka a muta Humeidu Saidi, wo le hadiisoo ɲiŋ taa ka a fo. Kiilaa, a tere kiilaa fanaŋ ɲininkaa. A ko a ye, يا رسول الله, a ko a ye kiilaa, a ko a ye ko ite nabi mursalino. كيف نصلي عليك؟ N be salli i ma ɲaadi le? فقال قولوا, kiilaa ko ali be a fo la le ko, اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A ka ali be a fo la wo ɲaadi. Filiyari doo naata soto koteŋ, i ka a muta Abi Mas'ud ma, Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Wo ko kiilaa ko i ye ne ko, ali be a fo la le ko, قولوا اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A ko a ye ko ali be a fo la wo ɲaa le. Filiyari doo naata fo, i ye a fo koteŋ ko Ka'ab ibn Ujrata, wo ye a banke ko kiilaa ko ali be a fo la ko, اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Wo ye wo taa, a ye wo fo. I ye a muta Sa'id Kudri ma, wo ko kiilaa ko a ye ko, اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. A minta ko, اللهم صل، salaatu Ibrahima. Wo le mu salaatoo ti, ɲiŋ salaatu foloo, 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 foloo miŋ kiilaa ye miŋ yitandi moolu la, wo le salaatu Ibrahima ti. Annabi Ibrahima. Salaatu Ibrahima, wo le mu salaatu foloo, foloo ti miŋ ye a loŋ a naata naa. Bari bii, salaatoo siyaata. Ɲiŋ salaatoo fanaŋ bee kiliŋ kiliŋ na nafaa le be a bee ma, wala firilaalu maŋ a fo kenseŋ. I bee ye a fo kuu le kaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i bee londindi Allahumma salloo ɲiŋ na. Abi Hurayrata wo naata a fo koteŋ, ko kiilaa ko i si a fo اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abi Hurayrata fanaŋ ye ɲiŋ ne banke, ko kiilaa ye a fo i ye wo ɲaa le. A minta ko Allahumma salli, wo ti Ibrahima, annabi Ibrahima keebaa barkariŋ baa le ti. Niŋ i ye a moyi Ibrahima, ate faŋo, Ibrahima faŋo too kotoo faŋo. Ibrahima, Ibrahima, hima. Woluŋ wo la atelu tiloo, Ala ye a too la, moo, Ala Taalaa ye a too la Ibrahima, Ibrahima, jalaŋo le too mu hima ti, hima. Ambaraniya kaŋo le Ibrahima ti, Ambaraniya kaŋo le mu. Hima, jalaŋo le too mu Ibrahima, miŋ baareta hima jalaŋo batoo la. Miŋ baareta hima jalaŋo batoo la. Hima le mu jalaŋo ti. Ibra, baarewo le mu wo ti. Ibrahima, Ibrahima, miŋ baareta hima jalaŋo batoo la. Ambaraniya kaŋo le mu a too ti. A too faŋo kotoo mu wo le ti. Miŋ baareta hima jalaŋo batoo la. A minta ko kiilaa ye a banke wo ɲaa le. Suratul Ahzab kono, a be wo le kono, aayoo ɲiŋ be wo le to, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. A minta ko a be wo ɲaa le. Allahumma salloo, a be wo ɲaa le. A kewo, wo le fisaata a kebaliyaa ti. Niŋ i ka a ke, nafaa be wo le to, bari miŋ buka a ke, nafaa te wo la. Kiilaa duŋ sallallahu alayhi wa sallam, i ye ɲiŋ muta la hadiisoo kaŋ a ko الدعاء لهم بالرحمة. ولم يأت في غيره من الأحاديث مرفوعة مرفوعة. Kiilaa la ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, ka a fo kiilaa neema le mu. Neemoo le mu kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam, i ko m be a londi ɲaamiŋ Allahumma salloo felenti bii, niŋ miŋ ye a ke kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, komi a faŋo ye a fo ɲaamiŋ, a ko a ye a muta Anas ma ibn Maliki, radiyallahu ta'ala anhu. النبي صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ko, من صلى علي صلاة صلى الله عشر صلوات، وحط عنه عشر خطيئات، ورفع له عشر درجات. وفي رواية كتب له عشر حسنات. Anas ibn Maliki wo ye ɲiŋ banke ko, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo salita ate ma siiɲaa kiliŋ, Ala niŋ malaayikoolu salita i ma siiɲaa 10. Moo wo moo salita ate ma siiɲaa 10, malaayikoolu be salila i ma le siiɲaa 100. Moo wo moo salita ate ma siiɲaa 100, malaayikoolu be salila i ma siiɲaa 1000. Moo wo moo salita ate ma siiɲaa 1000, i si a loŋ ite maarii, i te duŋ na jahannaba kono. Ala be i kisi la wo la, Allahumma salloo horomoo to. Bari a naata ɲiŋ filarilaa doolu, wo le ko kiilaa ye ɲiŋ banke sallallahu alayhi wa sallam, a ko, من صلى علي صلى الله عليه عشر صلوات وحط عنه عشر خطيئات ورفع له عشر درجات. Niŋ miŋ salita ate ma siiɲaa 10, siiɲaa kiliŋ, malaayikoolu be salila ite ma siiɲaa 10, Ala niŋ malaayikoolu salila i ma siiɲaa 10. I si i la junubi 10 taa, i ye a boyindi, i ye darajoo ko taa, daraja 10 na kotenke. Kiilaa ye wo le taa ye a muta banke. I ye a muta Anas ma kotenke, ka a muta Ala la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, Anas ko, kiilaa ko, أن جبريل ناداني فقال من صلى عليك صلاة صلى الله عليه عشرا ورفع عنه درجات. Wo a ye ɲiŋ taa a ye a banke ko kiilaa Jibril ko, ko kiilaa ko a ye moo wo moo salita i ma siiɲaa 10, daraja 10, ate la siiɲaa kiliŋ, ali niŋ malaayikoolu sara i ma siiɲaa 10, ali si i darajoo kotandi siiɲaa 10, ali si i la junuubi 10 fanaŋ daa koteŋ, ka a buruka jee kotenke. A minta ko Allahumma saloo, a nafaa warata le, ka a ke kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A ko, i ye a muta Talhatu ma. A ko a dunta kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ye kiilaa tara wo luŋ, kiilaa be seewaariŋ baake. Kiilaa be seewaariŋ, a nene maŋ seewoo ɲoŋ je. A ko kiilaa ye ko, a ko a ye bari bii i be seewaariŋ, muŋ ne mu? Kiilaa ko a ye ko, a ko a ye Jibril le naata n kaŋ. A ye n kibaari Allahumma saloo la, ka a fo ko niŋ moo wo moo salita a ma siiɲaa kiliŋ, Ala niŋ malaayikoolu sara i ma siiɲaa 10, niŋ miŋ salita a ma siiɲaa 10, Ala niŋ malaayikoolu sara i ma siiɲaa 100. Niŋ miŋ salita a ma siiɲaa 100, Ala niŋ malaayikoolu si sali i ma siiɲaa 1000. Niŋ miŋ salita a ma siiɲaa 1000, i si a loŋ ite maarii, Ala be i kisi la i te duŋ na jahannaba kono. A ye wo taa, a ye wo banke. Yoo, kiilaa ye wo fanaŋ, a ye wo taa, a ye wo banke Abi Talhati ye. Abi Talhati, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma saloo, a ko moo wo moo ndiŋ fanaŋ ye Allahumma saloo ɲiŋ taa i ye a moyi, i si salaamaa. Wo moo wo moo salita ate ma, i si a loŋ Ala niŋ malaayikoolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, wolu be sali la ite maarii ma le. Ate la moo miŋ salita kiilaa ma, ate la si i la junuboo kafari, a si a tuutuu, ka a kuu, ka a siŋandi fere, i ye i kaŋ foroyaa, i ye i tanka jahannaba ma. Allahumma saloo, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i ye a muta Abi Hurayrata ma, ka a muta Alla kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko ayyuma qawmin, moo jamaa loŋ jalasu, i be sii la majlisan, sii dinkiraa to. Summa tafarraqu, i ye naa talaa jee, i ye janjaŋ. Qabla an yadhkuru Llaha, i maŋ Ala Taalaa too finkoŋ, wa yusallu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, kanat alayhim min Allahi bara'atan. In sha'a ajabahu wa in sha'a ghafara lahu. A ko a ye a muta Abi Hurayrata ma, ka a muta Alla kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko moo minnu ye a loŋ ko i siita dinkiraa to, i jensenta jee, i maŋ sali, i maŋ Ala finkoŋ, i maŋ salaati kiilaa ma, a ko niŋ Ala Taalaa lafita, a si wolu yankankati noo le, niŋ a duŋ lafita fanaŋ, a si yaafa i ma fanaŋ. I ye ɲiŋ muta Abi Hurayrata ma koteŋ, ka a muta Alla ye, a ko, man nasiya salata ala nabiyya, alayya, nasiya tariqal jannati. A ko kiilaa ye ɲiŋ ne banke. Ko moo wo moo ɲinata, i buka sali ate ma, i buka Allahumma saloo bula ate ma, i si a loŋ arijanna siloo i maarii ɲinata wo le la. Yoo, Abi Hurayrata ye wo banke. Ko kiilaa ko, wa man nasiya salata alayya, nasiya tariqal jannata. Moo miŋ ɲinata ate la Allahumma saloo, i ɲinata i buka a ke ate ma, i si a loŋ arijanna siloo, i ɲinata wo le la. Bari moo wo moo Allahumma saloo muta, i si a loŋ i ye arijanna siloo, i ye wo le taa i ye a muta. Kiilaa a ye wo le taa, Abi Hurayrata ye wo le banke kiilaa ye. I ye ɲiŋ kumoo doo muta Jaabir ma, radiyallahu ta'ala anhu. Wo ko a ye a muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ma jalasa qawmun majlisan summa tafarraqu ala ghayri salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, illa tafarraqu ala atani min rihil jafinati. A ko, Jaabir ko a ye ɲiŋ muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko niŋ moo wo moolu siita sii dinkiraa to, i jensenta, i bee janjanta, i maŋ salaati kiilaa ma, a ko niŋ i janjanta, sunkaŋo le ka tara i la, wo sunkaŋo, wo le tambita feŋ furewo sunkaŋo la. I ka tara sunkandiŋ ne. Bari niŋ minnu ye a loŋ, wo le ye a tinna n alifaalu, niŋ i siita daa wo daa, niŋ i minaa jenseŋ na, i la siyo, i si a fo Alfaatiha. Niŋ i minaa sii la kuu kunto, i si a fo Alfaatiha. Niŋ i minaa jenseŋ na fanaŋ, i si a fo kotenke Alfaatiha. I si naa i la kuwolu taa, i ye a bulandi wo kuwolu ɲiŋ taa, i ye a bulandi wolu nooma. Wo Alfaatiha wolu, wolu le ka kuwolu taa ka i sembeeyaa, tendeyaa. Komi binibo kelaa ye a fo ɲaamiŋ, Seeku Fajari, a ko, bihi yukhtamu zikru jamilun wa yabda'u, bihi zikru jamilun wa yabda'u. Finkondiri ɲimmaalu, i ka foloo kiilaa too le, i ka labaŋ a la fanaŋ. Kiilaa Allahumma saloo wo ɲaa. Minhu, a ye wo taa, a ye wo banke. I ye a muta Umar ma ibnu Khattabi, ka a ko du'a'u wa salatu mu'allaqun bayna sama'i wal ardi. Fala yas'adu ila Allahi minhu shay'un hatta yusalla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà. A ko duwaa aniŋ saloo, Seydina Umar ko duwaa niŋ saloo, a ko a ka tara dendiŋ saŋo niŋ bankoo le teema. I buka sele Ala kaŋ fo niŋ i salita kiilaa ma foloo. Niŋ i salita kiilaa ma, wo to duwaa niŋ saloo, a ka naa futa noo Ala ma. Bari niŋ i salita, i duwaata, i maŋ sali kiilaa ma, ite la wo duwaa aniŋ i la saloo, A bee ka dendiŋ santo le, a buka futa noo atelu la ma. A ye wo taa, a ye wo ɲiŋ. Ayiwa. I ye a muta, wo le kumoo, i ye a muta Aliyu ma. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko, kiilaa ko, a ko duwaa mahjubun hatta yusalli da'i ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Aliyu ko, a ko duwaa, a ka tara hijaaburiŋ ne santo. A buka futa jee, fo niŋ i sallita Ala kiilaa ma foloo, sallallahu alayhi wa sallam. Wa bihi yabda'u zikru jamilu, wa bihi yukhtamu zikru jamilu wa yabda'u. Bini bo ye a fo ɲaamiŋ. A naata ɲiŋ fo ko, i ye ɲiŋ muta hadisi doolu to Ala kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, a ko du'a'u bayna salatayni la yuraddu. A ko du'a'u, duwaa, bayna salatayni, Allahumma sali fuloo teema, duwaa wo duwaa be ke la jee, la yuraddu, Ala taalaa buka wo duwaa murundi. Niŋ moo wo moo, niŋ i be duwaa ke la, i la kuwo to i ye a ŋana siti, a foloo duwaa la, i ye naa koteŋ, i ye i la haajoo taa, i ye a fo Ala ye, i ye Ala daani a la. Niŋ i ye bandi fanaŋ, i ye duwaa taa, i ye a ke komi n dalita a ke la ɲaamiŋ. Allahumma saloo, niŋ i ye i la ŋaniyoo ke jadi ka tala to batu, wo ka duwaaraŋ karaŋ, i ye fo Allahumma saloo, niŋ i ye bandi, i ye Allahumma saloo taa koteŋ, i ye a taa, i ye a ke. Kiilaa ye wo le fo. A ko kullu du'a'i mahjubun duna sama'i. Fa in ja'at salatu alayya tas'ilu du'a'u. A ko niŋ duwaa wo duwaa, a bee ka tara hijaaburiŋ saŋ santo la, a buka futa noo Ala ma. Bari saloo, i be sali la ate kiilaa ma doroŋ, i se a loŋ duwaa ɲiŋ taa la, a be sali la, a be futa la Ala taalaa ma. Woto duwaa, ate le mu kuwo ti, miŋ ye a loŋ ko, Allahumma saloo, niŋ ali ye a ke kuwo kundiŋ kunto, i se a loŋ wo kuwo, Ala taalaa be wo taa la le, a be wo timmandi la le. Bari niŋ Allahumma saloo maŋ ke kuwo kundiŋ kunto, i se a loŋ wo kuwo, wo te ke noo la. Wo le ye a tinna, Allahumma saloo, a naata kuu jamaa le to, a be saloo kono, salaatu Ibrahima taayaa labaŋ dulaa, i ka a naati naŋ jee, furema saloo fanaŋ, Allahumma saloo, a be jee le fanaŋ, a ka ke jee le fanaŋ. Woto niŋ Allahumma saloo, ɲiŋ bambaŋa la, bii, niŋ n ko Allahumma saloo, kee kundaa wo, musu kundaa wo, bee loo a kaŋ, bee Allahumma saloo taa, i ye a ke Ala kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Deŋ wo deŋ, niŋ a be i maarii kunto, Ala taalaa be a bondi la i kunto le, Allahumma saloo horomoo saabu la. Yoo, niŋ kuu meŋ be wo ɲaa, Allahumma saloo, wo le kummaayaata. Baadiŋ misilimoo bee, bii karantaa be n bulu, n si ɲiŋ kumoo taa, ŋa a taa ka a yitandi ali la. Allahumma saloo, wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko, ka a fo bii, be wo le bundaa taa la, ŋa wo le soto, ka a taa ka a naati a la. Bari niŋ n ko Allahumma saloo silaŋ, yoo, salaatu nabi, yoo, a maŋ ke ka a fo ko kewo doroŋ ne bo, kewo, musuwo, moo wo moo ye a ke doroŋ, i be a baraajoo je la le. Moo wo moo ye a ke, bari kuu ɲimmaa kewo, Ala taalaa maŋ a fo kewolu doroŋ ye a ke, a maŋ a fo musoolu doroŋ ye a ke. Niŋ kewolu ye a ke, niŋ a niŋ sartoo benta, joo miŋ be kewolu ye jee, wo joo kiliŋ wo le be musoo. Niŋ musoo fanaŋ ye a ke, niŋ a niŋ sartoolu benta, Ala taalaa be joo miŋ dii la a la, a be wo le ke la musoo la. Bari ate mansoo faŋ, a ye wo le daa Alkuraanoo kono. Kewolu niŋ musoolu, bari ɲimmaa keelaalu, a ye i bee le kaaɲandi. A ko, innal muslimina, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Suratul Ahzabi kono. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allaha kasiran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. A ɲanta a ye wo le fo Alkuraanoo kono, a ye wo le daa Alkuraanoo kono. A ko misilime kewolu aniŋ misilime musoolu, muumine kewolu aniŋ muumine musoolu, Alabatulaa kewolu aniŋ Alabatulaa musoolu, aniŋ tooɲaa ke, minnu ye seedeyaa kalimoolu sabatindi kewolu kono, aniŋ minnu ye. Billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmi dini. Wa sallam tasliman kasira. M baadiŋ misilimoolu, m be ali kontoŋ na misilimeyaa kontoŋ, ali baadimmaa, ali dookumaa, ali wuluuɲoo, ali kanuntewo, Baa Kutubo Jaabi Nibraasi. Jamaa ka a fo Baa Kutubo Suukutoo to. A minta ko nte le muruta naŋ, karantaa baamoolu ka ɲoo ka ali kontoŋ bii jumoo la, ka duwaa ɲoo ye kayiroo la, aniŋ tenkuŋ, aniŋ ɲoo kanoo. Bii baadiŋ misilimoolu bee kontoŋ na, ntelu jaŋ biriŋ Serekunda fo Nibraasi, kayira doroŋ wo le bi jaŋ. Wo doroŋ kayira doroŋ wo le bi jaŋ. Yoo, niŋ ali fanaŋ be wo kayiroo kono, m be Ala taalaa tentu la, ali ma wo kayiroo, ali ma wo jiidi la. Ka taa Birni Nibras, fo ka naa bula Serekunda jaŋ, n na kaliifoo Nfandi Bunu, a niŋ a dimbaa, a la bakaaɲolu, a la demboɲolu, a la bamboɲolu, Tara Seriyaɲolu, Tankuɲolu, Tara Majiduɲolu, i bee be ali kontoŋ na, aniŋ i la koorewo, niŋ i la dimbaayaalu bee, aniŋ i bita musoolu niŋ i diŋolu bee be ali kontoŋ na, i be duwaa la ali ye haajaaroo niŋ kayiroo la bii jumaluŋ horomoo saabu la, Karambakay faŋ horomoo saabu la. Fo Atlas ali la haajoolu jaara. Minnu be kayiri kuwo kunto, fo Atlas kayiri kuwo sooneyaa, Atlas a kuuɲaa sooneyaandi sansaŋ. Minnu fanaŋ be seyoo kaŋ, Atlas ye i ɲimaa futandi, aniŋ misilime taamaa la ka harajoolu firiŋ aniŋ kiisoo niŋ tankoo. Ka fo kontondiroo n be a futandi la koto baama, koto maama France, Ta Mustapha Jaabi, a niŋ a dookuwolu bee, a la diideɲolu, ka taa bula Ta Simaɲolu, Sidi Fantandiɲolu, Tara Bukariɲolu, Mahamadu Maɲoɲolu, Kalifa Binkindiɲolu, a la kalifaɲolu, ka taa bula n koto maa la, Ta Papa, ka taa bula wolu niŋ dookuwolu la, Ta Karamba Salimuɲolu, Bafilu Jawliɲolu, Bamboɲolu, aniŋ Libras bee, Hajjombaɲolu, Hajjenebaɲolu, n be bee kontoŋ.